kita masuk, kita sambung bacaan kita dalam Al-Adhkar An-Nawawi yang sebelum ini. Kata Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Adhkar beliau, dalam muqaddimahnya, dia kata ulama telah menulis tentang amalan di siang hari, malam hari, doa dan zikir dalam kitab-kitab yang telah dikenal oleh orang-orang yang arif, orang-orang yang tahulah. Okey. Tetapi sayang penjabarannya, maksudnya penjelasannya, penerangannya terlalu panjang kerana sanad-sanad dan pengulangannya, sehingga minat para penuntut ilmu terhadap kitab-kitab tersebut berkurang. Jadi ada orang yang maksudnya penuntut ilmu ini ya, terutama zaman sekarang lagi lah, kalau kita bagi kitab hadis tidak ada orang yang mau baca, sebab dia penuh dengan sanad-sanad kan. Kita bacaan haddatsana fulan, haddatsana fulan, kita bilang apa buat apa baca banyak ni, tapi sebenarnya itulah agama. Dalam hadis Nabi disebut ataupun ucapan para ulama, dia kata al-isnadu minad din, dia kata sanad itu adalah sebahagian daripada agama. Laulal isnad, ini ucapan tabi'in dah silap saya. Laulal isnad, kalaulah tidak kerana isnad, nescaya orang akan berkata sesuka hati, apa-apa saja orang akan cakap. Oh, dia cakap ni sunnah Nabi begini, sunnah Nabi begitu. Tidak ditanya sanad. Sanadnya apa? Dia punya rujukan dia, maksudnya dari mana dia ambil ucapan tersebut. Oh, dari dia bilang fulan, dari guru saya. Guru dia ambil dari guru dia, guru dia ambil dari guru dia. Di awal masa Islam, ianya merupakan satu kemestian untuk mengelakkan daripada kita mendapat ilmu dari orang yang tidak sepatutnya. Mungkin disampaikan dari orang yang tidak fiqh, yang mungkin berubah-ubah. Sekejap dia cakap boleh, sekejap cakap tidak boleh, sehingga agama ni jadi apa? Jadi macam seolah-olah tidak tetap pendirian. Sebab ada orang yang mungkin dia lupa. Dia kata rukun Islam ni berapa? 5 kah? 6 kah? Kita pun ajar akhirnya bertukar. Satu penting sanad ni di awal Islam, dia merupakan kemestian. Bahkan ulama dia disebut sumu rijalakum, dia kata sebutkan sanad-sanad kamu. Para ulama dahulu bila ada orang menyampaikan satu hadis, maka dia kata siapa sebutkan rijal ni dia punya nama-nama perawi, dia suruh sebut supaya tahu yang dia ucap tu diambil dari orang-orang yang dipercaya atau tidak, dipercayai ataupun tidak, orang yang fiqh ataupun tidak. Itu diantaranya. Cuma apabila para ulama sudah selesai, zaman Imam Bukhari orang pertama menulis kitab sahih, diikuti oleh muridnya Imam Muslim. Kemudian seterusnya ada ulama yang selepasnya juga menyusun kitab sahih, tapi kata ulama dia tidak setaraf dengan Bukhari dan Muslim kerana syaratnya tidak sama. Sebab yang ketat ni Bukhari dan Muslim syarat dia ketat. Ada hadis sahih lain namanya Mustadrak Al-Hakim ala syarti As-Sahihaini. Mustadrak, kitab Mustadrak ni ke kitab Imam Al-Hakim. Nama kitabnya Mustadrak. Dia kata hadis-hadis dalamnya adalah hadis mengikut syarat Bukhari dan Muslim, tapi Bukhari Muslim tidak keluarkan. Jadi ulama kemudian selepas itu menyusun kitab sahih tapi dengan judul Al-Mustadrak. Ternyata ulama bila dia cek balik, tidak semua sahih, ada juga yang tidak sahih. Bahkan ada juga ucapan-ucapan sahabat yang tidak sepenuhnya hadis di dalam itu. Kemudian ada lagi sahih Ibnu Hibban, ada sahih Ibnu Khuzaimah. Memang ulama terkenal. Cuma mereka ni lebih terkenal sebagai ulama yang agak ringan sedikit dalam mensahihkan hadis. Itu kalau masuk dalam bab hadis lah. Okey. Jadi bila sudah selesai semua ulama sudah tulis buku, bahkan ada ulama yang dia tulis semua dia punya sanad-sanad, walaupun dia tidak tahu sahih atau tidak, yang penting dia tulis. Sebab apa? Sebab sanad-sanad itu akan berguna untuk orang yang masa akan datang yang menilai, akan boleh menilai kitabnya. Dia pun lihat sanadnya, sehingga mereka pun tahu rupanya hadis ni sahih. Contohnya
ataupun mereka boleh, itu ada ilmu dia yang tersendirilah dalam ilmu hadis. Okey, tapi orang yang kemudian ataupun orang yang bukan cenderung dalam bidang hadis, mungkin kurang sedikit minatnya dalam membaca sanad-sanad, kan? Apalagi orang zaman sekarang kadang baca nota kaki pun tidak mau. Tahu nota kaki? Kalau kita baca buku tu kan ada tulis nomor 1 kecil di belakang dia, tulis nomor 2, nomor 3. Lepas tu kita tengok nomor 1 tu ada di bawah garisan, ada nomor 1. Dia terangkan, diambil dari kitab sekian-sekian, ataupun dinukil daripada kitab sekian-sekian, muka surat berapa, cetakan berapa, itu nota kaki. Kalau universiti itu wajib. Okey. Ataupun kalau tidak pun paling kurang pun kalau ikut Amerika punya Amerika punya format lah, dia akan tulis tahun sahaja. Di hujung tu dia akan tulis, ataupun di awalnya dia akan tulis menurut siapa-siapa sekian-sekian, dia bagi kurungan tahun 2009 contoh. Jadi rujukannya tu nanti kita rujuk di belakang, ada sana nama orang tu, penulis tu, lepas tu dia tulis 2009, lepas tu dia tulislah dia punya judul lengkapnya, penerbit mana, keluaran mana, begitu. Itu paling kurang lah, itu ikut format Amerika kalau tidak silap saya. Okey. Tapi kalau yang tesis-tesis yang kebanyakannya, banyak yang rujukannya dia guna nota kaki lah, lebih lengkap lagi lah nota kaki. Okey. Jadi orang zaman sekarang dia kurang sedikit. Okey, kurang sedikit membaca. Jadi Imam Nawawi ini dia tahu zamannya ada orang yang jenis begini. Maka apa dia buat? Dia buat satu kitab, yaitu kitab Al-Adhkar ni, bagi memudahkan untuk para penuntut ilmu lah. Tidaklah bersusah payah. Seperti mana kitab dia juga yang lain, kitab hadis 40. Dia hanya sebutkan nama sahabat. Dia tidak sebut nama tabi'in, lepas tu sampai Imam Bukhari contohnya. Dia tidak sebut. Sebab kalau disebut tu agak panjang. Tapi dia sebutkan satu hadis yang dari sudut ulama, dia sebut sanad yang terakhir sajalah. Yang terakhir contoh riwayat Bukhari dan Muslim. Itu sanad yang terakhir dia. Okey, kalau dalam kitab Sahih Al-Bukhari itu, kita buka kitab Sahih Al-Bukhari, kita akan jumpa dia ucapan dia haddatsana Humaidi contohnya. Yang bersebut telah memberitahu kepada kami Al-Humaidi. Maksudnya siapa? Memberitahu kepada siapa? Maksudnya Imam Bukhari yang penulis kitab tu. Imam Bukhari tulis kitab tu, dia kata Imam Al-Humaidi telah memberitahu kepada kami. Baru Imam Humaidi pula guru kepada Imam Bukhari itu kata telah memberitahu guru dia pula sekian-sekian. Panjanglah sanadnya. Itulah yang kurang diminati oleh orang-orang zaman sekarang untuk membacanya. Okey. Oleh kerana itu penulis, yakni Imam An-Nawawi, bermaksud memberi kemudahan terhadap orang-orang yang berminat. Penulis berusaha menyusun kitab ini dengan ringkas, yaitu dengan cara membuang sebahagian sanad-sanadnya. Dibuang bukan bermakna buang jadi hilang, tidak. Disebut juga riwayat siapa, tetap masih boleh dirujuk bagi orang yang ingin mempelajari dengan lebih mendalam lagi. Hal ini mengingat kitab ini sengaja ditulis untuk para pemula yang tidak berminat mengetahui sanad-sanadnya, bahkan mungkin sebagian dari mereka ada yang tidak menyukainya. Selain itu juga mengingat tujuan utamanya, yaitu untuk memberi pengetahuan tentang zikir, cara mengamalkannya, dan menjelaskan tujuan-tujuannya bagi orang-orang yang memerlukan bimbingan. Jadi tujuan dia tulis untuk orang yang memang dia mau berzikir, dia mau beribadah. Jadi itu tujuan dia tulis kitab Al-Adhkar ini. InsyaAllah sebagai ganti dari sanad-sanad tersebut, penulis mengetengahkan hal yang lebih penting yang pada umum sering dilupakan, yaitu penjelasan mengenai predikat hadis, kedudukan hadis. Mulai dari sahih, hasan, dhaif dan munkar. Okey, munkar ni maksudnya hadis yang dhaif lah, yang lebih teruk lagi dari dhaif. Hal ini termasuk salah satu yang perlu diketahui oleh semua orang yang berkecimpung di dalam ilmu hadis, dari kalangan mereka yang jarang sekali yang tidak mengetahuinya. Maksudnya sekurang-kurangnya lah, kalau boleh kita tahu. Biasanya apa? Sahih, tidak sahih, dua tu je. Kan? Memang asalnya hadis tu dua je. Hadis tu makbul, yang diterima, yaitu sahih. Yang kedua yang mardud, yang ditolak, yang tidak sahih. Okey?
Kalau kita bilang alah apa tu, asalkan hadis terima aja, itu masalah. Tak boleh. Kan? Kerana ada hadis yang palsu, yang direka oleh orang-orang tertentu. Di zaman-zaman awal-awal Islam, zaman mereka mau mengambil hati siapa dia? Pemimpin. Maka mereka pun rekalah hadis-hadis palsu untuk supaya pemimpin itu rasa, oh, artinya apa yang saya buat selama ini sunnah Nabi. Padahal sebenarnya tiada pun, direka-reka saja oleh orang-orang pada zaman itu. Sudah sewajarnya apabila hal ini harus mendapat perhatian dan perlu dikuasai oleh para penuntut ilmu dari para huffaz yang ahli dan para imam yang cerdik lagi dapat dipercayai. Selain itu, insya-Allah kami pun akan menggabungkan pembahasan yang berkaitan ilmu hadis, penelitian ilmu fiqh, kemudian kaedah penting riyadatu nafs, maksudnya riyadah jiwa. Jiwa ni diri kita lah. Riyadah ni sukan apa jiwa kita. Okey? Dan etika-etika yang harus diketahui oleh para salikin. Salik ni orang yang bersuluk. Suluk ni apa? Orang yang mereka ni beribadahlah, ahli ibadah. Salikin ni orang-orang yang menyucikan jiwanya. Okey? Semua itu kami ketengahkan dengan jelas dan gamblang. Gamblang ni teranglah, okay? Agar mudah dimengerti baik orang yang awam maupun orang yang arif, orang yang memang tahu, orang yang terpelajar. Kami petik sebuah hadis dalam Sahih Al-Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man da'a ila hudan kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a." Sesiapa yang menyuruh kepada jalan petunjuk, maka dia akan beroleh pahala yang sama dengan pahala orang-orang yang mengikutinya tanpa mengurangi pahala mereka barang sedikit pun. Manda'a, siapa yang mengajak, menyeru, membawa ataupun berdakwah pun boleh, termasuk. Mari kita pergi sembahyang, orang yang ikut, maka pahala orang yang ikut tadi, orang yang memulakan, yang mengajak tadi pun akan dapat. Kelebihan kita berdakwah. Kita ajar orang mengaji. Bila orang tu mengaji, kita tidak mengaji, kita tetap dapat pahala orang yang mengaji tadi. Itu maksud dia. Okay? Tanpa dikurangi pahala, tidak rugi pun. Okay? Kami bermaksud membantu ahli kebajikan dengan kemudahan jalan menuju ke arahnya dan mengisyaratkan serta menjelaskan cara menempuhnya. Pada permulaan kitab ini kami menyebutkan beberapa fasal penting yang sangat diperlukan oleh orang yang menelaah kitab ini. Untuk itu apabila ada salah seorang sahabat yang kurang dikenal dari kalangan orang yang tidak mendalami ilmu ini, kami sengaja mengingatkannya, dan kami pun katakan kami meriwayatkan melalui si fulan yang berkedudukan sahabat agar kesahihannya tidak diragui. Ya wallahu a'lam. Jadi itu saja, masih dalam mukaddimah lah. Masih dalam mukaddimah. Maksudnya Imam Nawawi dia kata nanti ada hadis-hadis tertentu dia tidak sebut perawi dia, tapi dia sebut dia merupakan sahabat. Bila hadis tu sahabat yang meriwayatkan, sahabat maksudnya sahabat ni tidak diragui. Ada ucapan dalam akidah pun kita pernah belajar, as-sahabatu kulluhum udul. Para sahabat semua hukum bagi mereka adalah adil. Mereka para sahabat ini dikira sebagai orang-orang yang adil. Tak perlu lagi dilihat dia orang kuat ingatan ke tidak kuat ingatan ke apa, kan tak. Tapi dia sahabat Nabi. Kecuali lah mungkin di akhir hayatnya kalau misalnya dia nyanyuk dan seterusnya lupa ke, mungkin ada pembahasannya. Jadi kita tidak bermaksud untuk memperdalam sangatlah, tapi kita bagi pendedahan awal saja. Bagi orang yang nanti mungkin selepas ni kalau kita baca-baca buku, baca-baca kitab, kita jumpa, kita pun tidak terasa asing. Oh ini pernah dengar nih dalam ceramah. Jadi kita pun lebih mudah untuk memahami kitab-kitab yang akan kita baca. Wallahu a'lam. Saya kira cukup dahulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya mohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya.